Tutawacha kuwasapoti mpaka tuone deputy president wetu ameshikilia hii nchi yetu. Makofi. Hakuna mtu anacheza na Kindiki, na wale wanatarajia, wale wanaota, wako na ndoto ya deputy president, hakuna mwingine, ni Professor Kithure Kindiki. 100%. William Ruto awe rais mwaka wa 2032, atakayekuwa rais wa nchi yetu ya Kenya ni Professor Kithure Kindiki. Uria ugucwaa giti kia deputy president o Kenya, neetikiritue kugicwaa, indi gikethira kiri gicwagwa 2032, 2027. Ameru, babu buriuga deputy president o Kenya akethira ari u? Ibugwitikiria akethira Kithure Kindiki? Sisi Wameru pia tuko na numbers. Tuko na namba ambazo zitaweza kuamua uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na ndio maana tunasema sisi tutashikilia Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Kithure Kindiki ni mtoto wetu na mtoto ambaye anajua shida ya wananchi wa taifa hili na kiongozi ambaye ako tayari kufanyia wananchi kazi. Ankwenda gwitikia nkorone cienu, gigwita ikiringaa two terms for our president, two terms for our deputy president, Thaketu. CHPs, William Ruto tworaboere ga stipend kau, nandi ndigua rwaria ndeu ya gakwenda kwongerwa. Ibukwenda kwongerwa? Ibukwenda kwongerwa? Nabu bumenya upinzani iraugire uju, nitoboe nisitoboe? Kiria giatumite CHP bwikirwe inya, nikenda program ii ya SHA yumba gutonya bwega na yumba kwenderea mianka 20, mianka 100 itethia Kenya. Ibu ni uma kana ti uma? Nio upinzani iraugire uju. Waigua bajukia utongeria ntuku e mbere, karamu ka mbere ou, ibue gakabuta ngugi. Utaigirwe bauga ou? Baraugire ntuku e mbere ou, i SHA bakagita atia? Au SHA igetira nio bukagita atia? Nontu kuri antu banenkerwe ngugi cia nthiguru. Walituambia ya kwamba mwaka wa 2022, eti ya kwamba yeye ndio anapanga serikali akiwa namba 5 kutoka kwa Ruto. Na Ruto alimpatia kazi. Alipompa kazi, hakuandika Mwimenti, hakuandika Mutigania, hata Mwegembe wa kwao hakuandika. Ile kitu ya maana, ile ambayo alitupatia ya kwanza, ni kutupa fertilizer ya mawe. Na wa saizi anatingiza miguu na marefu hapa Meru community, akisema kwamba yeye number 7 kwa commanding kwa hiyo serikali inakuja. Ile alipewa wenyewe, alishindwa kuiongoza, alishindwa kuichunga. Halafu saizi anakuja Tigania kutuambia kwamba atawasaidia Watigania. General Aburi no aibwira atiri, tukareni thirikarine iji ya William Ruto, nontu ki thirikari iji, batwi gukurukira Kithure Kindiki, twicetha namba 2. Nandi babu buri Amiru ri, bukoorua, antu ba Igoji na Arua, burienda kuthingata uria ugucetha kiri upinzani namba 7, kana burenda uthingata uu ugucetha ki thirikari namba 2? Na kwi bamwe inya baturetere aibu inene mono kuu Miru, na mwanka kwatwika bautu Amiru twita antu betwona yaka twi amba, bakoona yaka twi antu ba urongo, antu bau ibo thayu ubo bwonende bura ibo anene ndene ya Miru, ibo ma kingpin ba Miru.